Hallelujah. Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Atu ka screen ka zoh tikah a nakmi cuang in a chuak. Mei thlen na duh si ahcun a zawn i a cung i vekhe muko bantuk ummi te khi mekhe na hmih lai i window pakhat chuak maw? Maka zawn ah khan a tangah scroll na tuah lai i ka zawn hin try new experience timi hi na hmih lai. Kan okay lai i mah cucun vei hi kan khar lai. Kan chuak lai. Mah cucun voikhat kan on ṭhan lai. Voikhat kan on ṭhan tikah count timi ah kan kal lai i ka zawn hin cloud ka ti cun khi cloud yong a chuak cu mu. Mah cucun no background tiah kan ti si cun background zeihmanh um lai lo kan cun zeihmanh um ti lo. Mah cun hika zawn hi dark gray tiah timi kha na thlen na duh si cun black tiah thlen khawh si. Mah cucun black tiah thlen khawh si. Duh ahcun white tiah thlen khawh si. Duh ahcun colorful tiah thlen khawh si. Duh ahcun use system tiah ti khawh si. Mah kha original outlook te hmuh khawh cun use system ah hin use system ah hin chiah mah mah dih hnu ah hum ah kal i word kha kan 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 on si cun ni zan i tuah ning bantukin khan hin a rak chuak kho ṭhan cang. Mah cucu ruah lo pi in na interface na thlen sual a si ahcun mah kha kawlnak kha si. File ah na kal lai, account ah na kal lai i mah cucun ka han background no background ti sadawa kha cun khin cloud min mei seh tiah ti cun min mei min mei ti kan thlen khawh si. Anak mi ah siseh ti kan cun anak mi ah thlen khawh kha si. Microsoft anmah original color siseh cun use system setting ti si ke mu. A white ah ka thlen si cun arang ah arang ah a chuah lai. Mah cun black ah kan thlen si cun black ah a chuah lai. Mah cun colorful ti kan ti cun colorful ah a chuah lai. Okay. Use system setting tiah timi ah hin chia khan anmah original yong te kha a chuak. Cun backspace kan hmih ṭhan si cun document chungah kan rak phan cang. Nihin chun cu keyboard shortcut zong kan cawng pah hna lai. Ngi chin random tinak ah R A N D sapeih pahra ka herh. Sapeih pakhat ah catlang panga cio in um seh tiah ti ka duh ka hmeh si cun catlang amah tein a rak chuak cang. Me sullam ngei lomi ca sawsawh kha a si. Mah khan lorem tiah kan ṭial si cun lorem lorem cun sapeih pahra ka herh. Sapeih pakhat ah catlang panga um seh tiah kan ti si cun maka khan enter kan ti cun lorem ipsum ti kha si cang. Khulrang tein lehcinnak hnga ding hei ti bantuk ma cun placeholder na herh si cun ma ti hin tuah khawh kha a si. Tab hman ning dan ma cun line spacing hman ning kan cawng lai. Cun hitin kan ti si cun direct in zeidah kal ko kan ti si kan zoh si cun mi hi 0.5 ah a kalmi si 0.5 mi hi O2 in a kan chiahpiak ciami si. Sinain mah na kan ngan deuh zong na herh caan um kho, mah na kan hme deuh zong na herh caan um kho tikah khan paragraph tiah timi zawn hin na kal lai. Paragraph timi zawn ah hin hika zawn hmi a ummi te hi na hmeh lai. Mah te na hmeh si cun hika zawn ah hin rak chuak cang. Justify tiah ummi cu zeiruang dah justify tiah um ti cun hika zawn a tlang te hi aa ruang dih. Justify ti salon ka zawn hin vai ke lei kam lawng ah i ruang seh kan ti cun ke lei kam lawng ah te khan a um kho i or lei kam i ruang seh cun or lei kam or lei kam ah kan hmeh si cun ke ke lei kam kha te khan a rak sau bih cang. A lai fang um seh cun a lai fang ah ke cun ke lei kam ah maka kha zeitin dah thlen ning dan si tiah ti kan zoh zoh duhmi cu ka zawn khan paragraph timi um i maka zawn paragraph tangah khan hmia hmia te um khi okay feite chuk lei sawh mi feite um i maka ke na hmeh lai. Ke na hmeh si cun box pakhat a rak chuak mi ahhin alignment timi cu khuazei lei ah dah rem tein na chiah duh ti center ti kan ti cun center ah aa thleng lai. Right ti kan ti cun right ah aa thleng lai. Justify kan ti cun a zapi tein aa thleng ding a si. Ka tu cu right ti kan ti ka cun indentation tiah timi hi indentation timi hi ka cun thlen khawh si. Tu cu zero si cu mu zero a si caah hi ka zawn hin aa ruang tein a umnak kha a si. Ka zawn hin multiple tiah ti sinatein ka zawn hin spacing kha single space tiah kan ti khawh. Ma cun silole ka zawn hin 1.5 space tiah kan ti khawh. Single space tiah hei chia ko seh. Okay. Ma ka zawn hi space til ning khan ding caan dan kha a si. Text le line spacing thlennak dan cu paragraph timi ah khan kan kal lai i ka zawn hin hmia bantuk te um hi mu. Mah ti hi a tang te hi na hmeh piak lai. Na hmeh si cun box pakhat rak chuak. First line kha si loin hanging tiah timi kha kan ti si hanging 5 tiah kan ti si cun catlang pahnihnak te hi zoh te catlang pahnihnak te hi zoh u. Tlang pahnihnak kan kan aa thleng cang cu mu. Mi bantuk khi khuazei dah kan hmuh khawh ti cun biography tiah kan ti i ca ṭial nek biography ṭialnak kha ding caah khan hiti in hmuh khawh a si. Sinatein biography ah hin 0.5 tiah kan ṭial cun a ngan ngaingai i a khan heng khan 0.5 si loin 0.25 tiah hei ti usih law 0.25 tiah kan ti cun okay biography ṭialnak kha ding caah hi zat hi a za ngaimi kha a si. Line spacing tiah kal kan duh si cun paragraph timi ah kan kan kal lai i chuklei aa sawhmi fei te ko um kan kal kan kal mah cucun ka zawn ah hin line spacing kha single silole 0.5 cu tlawm tuk i 1.5 line tiah kan ti si cun 1.5 ka khan aa karh cang. Hika zawn i leng rak chuah lengmang kha hna hnawh ngai caah khan line spacing tuah ning dan kha um. Cu hlan ah zeidah kan tuah lai ti cun selection zeitindah kan thim lai, select kan tuah lai tiah timi kha hmasa bik ah zoh hna usih law caha pakhat i select na tuah duh si cun shift le arrow na hmeh si cun pakhat tein aa thim. Shift and arrow pakhat tein pakhat tein shift and arrow shift and arrow pakhat tete in kal in hnahnawk ngai. Voikhat ah salung pakhat in thim na duh si cun control shift le arrow na hmeh lai. Okay. Control shift le arrow na hmeh lai. Ka lungkhat lung cafang pakhat pakhat tein aa thim. Amah zong hi a nuar tuk. A line ning in catlang tlang khat ah voikhat tein ka thim lai ti cun phun hnih a um. Pakhatnak cu shift and N tiah ti cun catlang pakhat ning tein a catlang tlang khat ning in aa thim cang. Khika zawn tlang hi thim ka duh. Ti cun shift N N okay. Ma cun a tang ah khan rak ra ṭhan lai. Shift and N okay. Ma kha voikhat thim ning dan a si. Ma cun a dang pakhat a catlang ning thim ning dan cu na cursor kha ka cun na chiah lai i kiti fei bantuk in na vun thlen tik khan voikhat na hmeh lai i a catlang ning pin naa thim cang. Mokolomai a cung ah khan ka cun na cursor kha na chiah lai i voikhat na hmeh lai i khan a catlang ning aa tlung cang. Na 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 thim duhmi catlang zawn te khan na chiah lai i a leng ah na chiah lai i na hmeh si cun a catlang ning in aa thim cang. Paragraph ding in thim dan zong kha ma ti ṭhiamṭhiam khan thim khawh si. Ka cun paragraph ding na thim duh si cun vai kha na, na arrow na chiah lai i ma cun shift na arrow shift na arrow na chiah lai i na dawh lai tangah a tangah na dawh si cun a paragraph ning na thim khawh thluahmah kha si. Okay, zeitin dah si? Shift na lai i arrow in tikhan na dawh lai. Mah cucun tikhan thim khawh thluahmah kha si. E, a zapi tein voikhat te ah document zapi tein tu khi voikhat te ka thim lai ti thim na duh si ahcun control A na hmeh lai. Control A na hmeh si cun a zapi tein aa thim dih cang. Control A. Cun naa thim palh chuah le chuah ṭhan na duh si cun Control Z. Control A, Control A in zapi tein thim dih kha a si. Mah cun kaa palh deuh tiah ti khan cun Control Z tiah hmeh ṭhan si. Kir ṭhan duh ah khan cun mu Control Z. Mah cucun na tuahmi kha ka tuah ṭhan duh ko ti duh ti ahcun Control Y si lai. Control Y si cun na tuah ciami kha redo tinak si. Khaka cun redo tiah timi cu hihi redo tinak si cu mu mah arrow te zong hi redo tinak si. Mah hihi vai undo tinak si. Mah a paragraph ning hin vai line spacing thlen ka duh ka ti si cun shift ka tuah lai i ka dawh lai. Cun a paragraph ning aa thleng cang. Mah cun hika zawn i Paragraph thlennak zawn ah khan ka zawn hin line spacing tiah part mi hi si ka zawn hin kan kan tuah si cun 1.5 kha 1 ah thlen ka duh cun 1 ah aa thleng. Mah cu cun 1.5 kha 2 ah thlen ka duh cun 2 spacing ah aa thleng. 1.5 in 1 1.15 ah thlen ka duh cun 1.15 ah aa thleng. Mah kha spacing tuah ning dan cu a si. That is cun review kan vun tuah si cun tab atu ah hitin aa linglet in aa tuahmi hi zeitindah a hnulei ah kir in a thlen ṭhan ha ka ka thlen khawh ti si cun paragraph a kan kal lai i ca paragraph a kan kal lai i paragraph tangah khan feite tanglei te sawhmi kha ka click lai. Mah cucun hi box pakhat a chuakmi chung khan hanging tiah ti si loin khan first line a khan ka chiah lai. First line silole first line he 3.0 ka herh hei ti ko sih. Multiple ti kha si single tiah kan thlen si cun okay tiah kan ti cun aa thleng cang. Mah hi a hmasat te tab ummi hi ka duh ṭhan lo ee tiah ti khan cun mah zong kha thlen khawh ṭhiamṭhiam a si. Paragraph na kal lai, mah cun hmia te khan na dawh lai, na hmeh lai i mah cun first line tiah timi kha nan tiah na thlen lai. Ti si cun ka khin zeihmanh um ti lo. Spacing kha zeitin dah kan tuah lai ti si cun spacing kan thlen duh si cun ka zawn hin pakhat te lawng in ka tuah i ka zawn te lawng ah ka thlen si cun khi catlang pakhat te lawng aa thleng cu mu. Hika zawn pakhat te lawng kha aa thleng. Sinain a zapi tein thlen ka duh tikah cun zeitin dah ka thlen cang lai ti si cun control A tiah, control A tiah ka ti si cun mah ka zawn khan 1.5 ka thlen cun a zapi tein kha aa thleng cang. E mah ka kha phunkhat. Mah cun left tab kan ngeih lo si cun kha paragraph pakhat le pakhat aa thlennak aa fiang ti lo cu mu. Mah tikah khan ka cun paragraph timi khan kan kal lai i ka cun i vei ah khan kan dawh si cun ka zawn hin add line space before paragraph tiah kan ti cun paragraph thok hlan ah space pakhat a kan rawn piak lai. Mah cun add space after paragraph tiah kan ti cun paragraph hnu ah space pakhat a kan bet piak lai. Kha zei ruang ah dah a zapi tein a bet dih colh lo kan ti cun kan rak thim lo caah kan si. A zapi tein voikhat te format tuah kan duh kan ti cun zapi tein khan selection kan tuah hmasat khau. Control A tiah kan hmet hmasat lai. Control A tiah kan hmeh dih hnu ah ka khin kan kal lai i add kan tuah si cun a zapi tein paragraph pakhat le pakhat lak ah khan tikhin a rak add dih cang. Zapi tein format voikhat te ah tuah ti kan duh tikah control all ti khan selection kan tuah hau. Kha control all ti selection kan tuah. Mah cun ka zawn i tab zong kha thlen kan duh kan ti cun first line 0.5 ah ka thlen ti ka ti cun paragraph i first line paohpaoh kha 0.5 ah aa thleng dih cang. A tuah kan i palh hei ti usih. Ka zong kan kal lio ah khan, ka zong kan kal lio ah khan first line tiah ti si loin first line khan first line kha ti si loin ka zon left indentation timi khan 5 ah kan chiah sual si ahcun zei dah cang lai kan ti si cun ka zon vialte kha he a ning pin aa thawn dih cang cu mu. Ka hei zoh si cun ka hei zoh kan zoh si cun a ning pi in aa thawn dih cang. E ma kha a tuah na palh sual si cun khua dah kan remh khawh kan ti cun paragraph tiah timi khan kan kal lai i arrow tang deuh aa sawhmi kha kan zoh lai. Ma cun left timi kha zapi tein zero ah kan chiah si cun hlan lio kel te khan a kal kho ṭhan cang. Mah cucu spacing le tab hman ning dan cu si. Ka zawn hin hi hi title bar ti ti si. Hi a cung bik ummi hi hi title bar timi kha si ko. Hi ka zawn cung hin document 1 tiah a um. Zei ruang ah document 1 tiah um ti si cun mi hi document hi ka save rih lo caah khan document 1 a um. Atu hin ding te hin save ka tuah si cun zeihmanh thleng loin save ka tuah cun hika zawn i first line e ummi lorem ipsum tiah timi kha file min ah aa chuah lai. Pakhat te vun in piah tak ka duh mi hna cu atu na computer nang na zoh tikah ka zawn hin save kha um cia cang lai. Cun ka ta hin um rih lo i khuazei in dah mah bantuk ribbon le command pawl um lomi kha khuazei in dah kan lak khawh timi kha vun zoh ta hna usih law ka zawn kha a um lo cu mu. Tu save ka duh i save button kha um ti lo e khuazei dah ka lak khawh ka ti cun ka zawn khan ka kal lai, file ti timi kha ka kal lai. File ti timi khan kal lai i ma cun option timi kha um. File timi cu option, mah option ah khan general, display, proving timi um i ka kal lai ka khin quick access bar timi ah khin ka tu khin be usih. Okay. Te kan hmeh si cun kha tu cu save button te ka nei cang khi mu. Kha save button te kha ka nei cang i maka khan ka save khawh cang. Kha ka save tikah file min khi zoh sih law lorem epsom dollar sit ipne tiah ti se. Ruang dah mi khi ka pek colh te cun document thar na ser tik poah ah a hram thawk bik line e cafang pawl kha file min ah a ser. Kha lorem ipsum tiah ti si loin atu cu zeitindah kan thlen let cun computer cawnnak, computer cawnnak tiah, computer cawnnak tiah ka thlen i mah khan ka save si cun file min kha aa thleng cang. Ka save tiah hei ti ko selaw save tiah kan vun ti cang si cun kha ka cun auto save zong kha a ṭhan on cang. Ma cun computer cawnnak ti kha document ti kha si ti lo. Ma ti khan file save dan cu a si. Kha nihin chun kan cawnmi cu cu vial cu siseh law tampi ka lawm. Subscribe zong rak ka tuah piak ve u, comment zong rak ka tuah piak ve u, ma cun share zong rak ka share piak ve u tiah Bawi Khrih min in kan nawl hna. Pathian nih thluachuahnak kan pe ko hna seh. Amen.